Чӑваш Ен тӗп хулинче Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисемшӗн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен турнирӗ пуҫланчӗ. Тупӑшӑва ҫӗршывӑн 18 тӑрӑхӗнчен 130 ытла спортсмен ҫитнӗ. Ӑмӑрту кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртет. Унта 17 ҫултан аслӑрах арҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем 10 виҫере тупӑшӗҫ. Чӑваш Ен чысне 40 ытла спортсмен хӳтӗлӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей спорт мастерӗ ята тивӗҫӗҫ. Дагестантан, Якутинчен калас пулсассӑн Чурапчаран пур ҫав пек питӗ паллӑ спортшкол. Ҫак ҫӑмӑл майпа кӗрешекенсене хатӗрлет вӑл Чурапча шкулӗ. Ну, пирӗн вӗсем хушшинче пирӗн атьсем те лайӑх атьсем пур. Каласассӑн Самарин Руслан мастер спорта, Саша Федоров тоже Шупашкар хулинчен. Эпир ӗненсех тӑратпӑр ӗнтӗ, ыран вӗсем финалта кӗрешессе. Асӑннӑ спортсменсем хӑйсен тытӑҫӑвӗсене ҫӗнтерӳпе пуҫларӗҫ. Турнирӑн юлашки тапхӑрӗсем ыран иртӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков.